Ce que le feu sait pardonner. Car ce qui vient du débordement se juge autrement que ce qui vient du calcul. On ne juge jamais tout à fait pareil ce qui déborde et ce qui vise. Le fleuve en crue n'est pas coupable comme l'est le poison lent. L'un emporte tout sans réfléchir, l'autre choisit sa cible en silence. L'amour qui dérape par excès garde en lui une forme d'innocence. Il n'a pas prémédité, il a simplement été submergé, dépassé. Le tribunal du cœur reconnaît cette différence mieux que tout autre. Il pardonne plus vite à celui qui a trop aimé qu'à celui qui a calculé. Car la passion parle une langue que la froideur ne connaît jamais. Elle porte en elle sa propre défense, la sincérité de l'instant. Les anciens juges le savaient, l'intention pèse plus que l'acte seul. Celui qui blesse par trop d'élan n'a pas la même faute que le calculateur. L'un porte encore la trace de son propre vertige incontrôlé. L'autre porte la trace glacée d'une volonté parfaitement consciente. Nous pardonnons plus aisément la tempête que la marée délibérée. Car la tempête ne choisit pas, elle est simplement, entièrement elle-même. L'amour passionné est ainsi, trop vivant pour être vraiment cynique, trop entier, trop débordant pour avoir prémédité la moindre blessure. Sa faute, si faute il y a, naît d'un excès de présence au monde, non d'une absence de conscience, mais d'un trop-plein d'ailes, brûlant. C'est pourquoi on absout plus facilement celui qui a trop donné, que celui qui n'a jamais rien risqué que sa propre tranquillité prudente. L'univers lui-même préfère le chaos créateur au néant bien ordonné. Il a choisi l'explosion première plutôt que le silence éternel du vide. Alors ne crains pas trop d'avoir aimé avec un excès de ferveur. Ce débordement-là a dit que tu étais vivant, présent, entier, sincère. Et cela seul mérite bien plus d'indulgence que la sagesse froide.